Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumurigereria bw'Ensoko TV ensa neyemo hase litukeriga lie sabato obotuko bwa gatano na gatatu mutinyo gatano na gatatu mwaka bw'ikiri bubere 2025 ne monche nkuru kwa Clinton ndigino gosaba kwaninga gwatware litukoriga na kwegokire nemero berio yagendrede ase embeo wikira kurubwaga kiete wikachinga kichiga ayega negati yari tukwariganite botuko bwara bariki baitu bamangana basangirire kurwa semambi yarenge ntamba seribaga ria Felistas Kabendi na Kelvin Mogoi kurwa studio ya Kabere karanse covenant kurbona wika omwerio sengenche mesa yema yakuru Ensoko ensa eyamo achakirebo. Karibu sana mwanchu morigeria bono botukubwara togochaka no report rukubwatia mugusi ni gari no bosibore bogo kwandira hurai kurwase ekiama kende gionsi imeyense aiga nkorengana no mwakili Victor Swanya huyo koriye kerogo kyo governor ase county Nyamira asatebire ebyama bira sensemeria yo kwameria serikali nigo bigoche gosira huyo rache kwirukia ebendera yobo mobo ka okwana kurwase mucho Nairobi mwakili Swanya nigo bono aenekeire abantu banyamira magendro ao igati yabo guchokone kyabasa enkonyora bari emirimo hase chinse cheisco asebono aruro kuboria kuguchia gusira eganga yaye yokoba omugavana we county yumurigito Linet Nyambane namange Oyo korigia ekerogo kyobugavana bwe county ya Nyamira wakili Victor Swanya otebire abaraiba alternative government nigo baramo na nigo baigwana inego chia gutenenia umurai oyomo uyura chikwirukia ebendera yobo mubu korengana na Swanya ebyama biri bikwamereria serikali nigo biguchia gochora umurai na nigo baguchia kumusira asobomo. As a united opposition tuanchiranire bunango twabali omuntu oyomo gakuba Fred Matiang'i 20 magayaye gakuba Kalonzo Musyoka 20 magayaye gakuba Nyanya Tembea ama Sifuna tuko nyuma yake iyo question nga sengenjo Fred akubulio of presidents kurwa gusi ndu wiper ngendo tribo nje imbwatu musimamo na very wiper for the last more than 20 years na igotingo cha kumnyoka ngende gusi korokinga ni royo to Matiang'i. No, I'm royal to abaraiba itobonsipi Matiang'i akiwa mojao chinga kechecho okwaneire obomo bumugusi ase atebire omugusi ni gabwato bosibore bokurwanerera ebirogo by'oborai kurwa ase byamabinde byonsi imeyense. Omugusi generally is a very democratic animal bunatuma kurukare for example nyore ekere anyona abulti presidents na nobo chumbe na Moi yari kuri presidents abagetutu abachorete Moi bune president lakini bagachora anyona bune member of parliament abagusi abari known gutwara free mind gotebanga kera a region gosekera ekabira erosie party yaye ekere completely undemocratic na ndetindo chinga abagusi bukambanche nonye nabo omochirie oborai obotangani bwe county ya Nyamira ase ogotaikirani amagenderero ase county eyo egento atebire keiranirie county eyo magega ase bono oenekeirie abasaibe county eyo emeremo inse yoborai bwaye chibese cha Nyamira cha chire ese miaka almost 15 years chitandi more than 75 billion shillings egero kuligelinga chibese ikinchi yakolere ori chipara cheito nchiyo ogenda chikaundi chinde yoko chipara chipara chikilomita chinyinge chire tamagti echeito nteri
ekemo kiabo nkelinga obo tumiki wichi besa chigo jase county nchire gutumika enjere chiko ba accounted for ase nginje chinde chikoenda asobo kurumi ase igo nagusinto bwati male muntu maitebo intuntu jikoberaka tuja kurwana ngambule mukobwate gusinkinge ninkolema egende kenene no kubika masomo no gosomia abana abaito no kuba skills basoke siko banyole chigazi in fact tubakonye kubaligiri chigazi siko Kenya ime ya Kenya isiko ya Kenya ejine chi program bunanje swanya imanyete mono egora nakore biasara siko ebe Dubai ebe ngumbu nimbwate connections egente kenengelinga abantu baito mbwate skills nande mbabwate okwegena and they are hard working toko bakonye kabireyo goturanyone nga to improve mono income yomugusi nande ya parents because ekero mwana anyolire ya support your parent oboririe abanyamira ekura yabo nario arachikubayenekeria amagenderero ayu abariereira igonta edobolia mwenyegetinge particularly abanyamira balibarika bali na the diaspora nintegete teyamasabo inuka lakini nintegete tokole deliberate decision bunenga kineye tugwente gochora omuntu obwate obumanyi omuntu obwate okwegena ndubwegenire omuntu obwate networks inka na national and international omuntu obwate track record a track record yogo kole bintu burunge omuntu yinswanya ekora moko ngalibaga nimanyetinga ninge e county yeito elinde ekere chi county echinde asa magendero chakolire Koripoteria Ensoko TV kurwa ase e county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane Togoska bose mancho morigeria okobori wani go kwarure go chase gesaku kyo mogusi kwene kyanko musira kere Fred Matiang'i aseganga yaye yokoriye kero kyo boraibu ensa sobo chorio bonne bori bose umwako gocha okoro kobori kwarure no yokoriye kero kyo bo MCS wodia Masimba Jeremia Nyayega asebo igatebire omugusi gwakira ekura chinse mochiria arabe tabaisa konganya ekura yaye haso kwene kya Matiang'i na chekonyora umubaro hore igoro bwe echikura ase korengana nikyombekeri yechimbebe na IEBC ka okwane memo cho Nairobi Nyayega osabira abantu bonsi bamasimba kwene kyankwa kabari ekura okyasabara ibara chigoikrania amagendero tu omugusi omwanyagetinge tito basagwesiereri ntubwato murominto oyobwasokirie egere atenene kirokyo bo president no tole magega yaye buna mwanyagetinge igobono onde bwensi ogochigotenena mamincha yomurai tokorugusi oyokorokwa Fred Okengo Matiang'i aebono barenga ki aetori na intwe aeno muntu goita egesaku kya mwanyagetinge igobono egento ndabase gukwanira asaba gusimwensi asemore andonsi asore tiniko batainga mocha moirane gusi mochiwaka chikuroro lakini onye kwabwaterete kura yawo mansae ayo chwakire kura yawo mansae egero wakire Matiang'i onye gwabwatete kura yawo kurwaria boruya bogere mate ogende no Eastern ogende Mombasa andonsi ase mwanyagetinge mwabeta ekura yawo ali asere gongo gosabanga ekero togochiwaka chikura chiabeirange toyerusi ororo ogende gusi ogende arari ali asore wake kura yawo egere kero togocha gochi chigo chikobarwa etoke nga Matiang'i nabwate e percentage eriere required yokoira gose yogoswa asobo president umanyete monte okonya gwa kontimbu nayo kemanyete igobono muraibu nakachagwa nabaroche ngabono njengndo chenga na isanire aroche nera kaeli kaliga konya kweburuga roche lakini amanya nga omugusina aro na intunto bege tomukia nesaguri egento kiengencho ngelina ki esetore chikore chaito gotokonya gochirigi ngora no koboko bagoteba koboko komosia to kori chirigi ngora tokonya goikera abantu roche moisonde tuarenge gari ensemo ya kianja tuachie taria ensemo ya kuria kwarocha abantu barengo igo bono omonto oyo mayetere gakagete ngaki esaguri akonya gwakerio gisobo
ibono chikule inchi koreteki inchi saine masimbo ise korigereria asenyari bari masaba nerere sub county headquarter lakini ise korigereria boniga chi ward chinde chiabere igorake gotobwa ise korigereria buna gesusu masimba nere magega ise korigereria buna chi CT scan ntotakeira at least totware a working CT scan ere masimba ine bintu biringo chikokoraki ngo chikorigereria na kwenshwanga byanyarire koba bigotoka asi chinyagitari cheito chia masimba baredi cheito igo chire magega igo bono no bosoku obonene ese bintu biri bigokoreka gusi korende moise konga libaga yogo chikotenena na kotwara nganinje ngo chikobora asobo MCA bwa masimba morore ogonchorire korachikoba kurwa sendi Tukoska bosio mwancho murigeria asoro botironde masenata bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Okongo Mugeni nigatuguteirare muroberio uyu nyarete koba gukwenekwa gukubasira abana inchase county ya Nyamira kuragwa nababwatani kurwase serikali uyu korekana tase county yoritko ria igoro hasebono atebire kagukwana usika gukwana kurwase kanisa ya Nyamusi ya Adventista igotoka nsemo ibunge ya North Mugirango Mugeni nigatebire serikali nigobono ya abanyarete koba gikoboria egesakukyo mugusi anene mono ase amabaga yemeremo nigobono habwate arire ire yogucha kubwatisia Dr. Fred Matiang'i asegangaye yokorigia oborai bwense na kwana ko rubunge karumu aranga tebia Cheruyot na ntwa usi egento totata dinesi oyo ndo bwensi bwate cyanya cya yo gocha konia ntubuna abantu toraba Kristo otoko bakaribisha moche mo ni chinyanya chino lakini estogochi ntomanyete gosabona gake wa Kristo naona motebeti kotore bunge ngamothe ngatara Nyamira inte empowerment egento yoka na motebeti ngagogo ikanyamira oturidia bagusibuya kuna baturidia abantu bande ahariyo araria olo ikalao naona motebeti ko rubunge mwando janga mothe ngamothe na gogo ikanyamira otoretere mattress toretere omoito otoretere chigas are trabangine bikoro binde biegete mwaro biegete osimbi bialengo kero montonyo etu gas igondo matengando sikire tari oro ikarago kabiko lakini abakana boli batenga bae tu gas batarabuya bato turidi buna bali bande so women rep ayenje ngo sabera mayesere iniole ya William Ruto njetinjo aba Kristo nje gonde mwana yo itogoro ku Dr. Fred Okengo tia jenongo ta na yesole ntuto wa sabera maya lakini alinje ndoje ngabia kongire toto konyo mwana yo minto mu Adventista tomo sabere usinya saya na to konyo ntuto nyole kero kyo president ya bumbo bende gosembuya na into bono taito ko banga next week na into to imo keto genda bo met to ende kelicho na Matiang'i to sabe jikura na barumba koraki mbatuaka ikiara nduntu abaro tete magere togo soka korwo to gende ne ndore to likichikura chibo president asego mheshimiwa women rep njengo saba goko genda obate ngoko Mugeni ntu anyora ne kanisa na to inyori ngai goro ntu abagete mbaba agete magena na induko to gotara korigyo president batu anjere to ligie gosabon Tukoska bosio mwancho murigeria asoro botironde emiroberio yokubwatigwa ebibande nigo bono yanyare koba gekwenekiwa saba na inchi banyare koba bakoborigwa baesokie bairikia konyora ebibande na kwerikia koba bakichukura bosio bobochori obonene omwaka ogocha ayankoreng'ana nomu obisa omonene hotendete department eri obwarani bwa mang'ana Steven Saboke gakona sensemo ya Nyamache ebunge ya Babasi county ya Kisii nigatebire serikali nigo yabekire emiroberio kwenekia ebibande biri birase chiabisi chia serikali nkobwatuka chirego chia saba na inchi eri banyora libagari okwerikia koba bakichukura toka kwa viongozi wawili. Kiongozi wa kwanza yule ambaye amezungumziwa tayari na ndugu yangu Mheshimiwa Kores, Secretary General wetu wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Moitalel Olekena. Tulikuwa naye jana, siku mbili zilizopita tumekuwa pamoja Kuria tukitafuta kura, alafu tukaenda pande ile ya chini ya Narok, Transmara, tumeshinda hapo. Na leo tungekuwa pamoja, lakini
alikuwa na safari ya muhimu sana, lakini Jumatatu Murigaria tugosaba kwabera se umuchando yo bumagano n'umushimwa Matiang'i uri gukwana se ensemo ya Kajiado kerekera naso mwega origaniwo n'ikyama ya DCP ase ensemeria yo kuameria serikali korende tokwira mutumo kwa mokega se studio ya Kabere korena tora sensemo ya Kabere tonyala kabatoko kandrago go semya make Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene tira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imeta seni Nensoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegeta seni Nensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate umwancho murgeri egwe Nensoko TV ntabe to koretera amangana maji abna to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne Nensoko TV oboroso womugusi Ekrendwani ya kuibire chinguru kirali tukonesegi ekerwai kirensinyo ogosemelia nkoro One Fit Health Center ninto mwali bumuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asumucho karatila. Ase inyagitari ya One Fit ne inyagitari ntangani ase East African ngima. Asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari yetu ya One Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka na conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia ndegunga international herbal medicine. Ase nyagitari yetu itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire chando ya bobwate wetere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mariogo anye kwa buli bwo murembe n'ekindwali kinko mubuno burere bw'isukari high blood pressure arthritis ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyakantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya Marigiti umuchishobo songo kuse tuakireseme asi number 0722245763 Ekari ya kuruaria maroira ali complicated abaroira bagocha abaruarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyendete ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Magega ya televisioni ya Nensoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyoli bagari ya bene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tulikere gusa twakere gwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ebibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Karibu sana mwancho muligaria sense mega ya kabere mesa ya yakuru Nsoko ensa bombe ya mona soko gandrago sanga na intwe na bano tokoska bosia soro boturu kubwatia maiga yechinkuma kubwatekana unanigo ribira rya gisiasa rigandate kwene kwa hime ya serikali ya kaunti ya Nyamira abego habara ikuru sense mu bunge ya Kitutu Masaba kwene kia kubutua emiremo nigo bono banya nigo boseni go bono ononyana bo omwaziri umanyeka ende buna Kennedy Angwenyi oyo hotendrete habakori emiremo hase akaunti yo ayenekeire nigo abananchi bagandate kwene kia emirobelio na boigorire ire gucha kogendra koba omwaziri na komusiro mo governor abisi Amos Nyaribo kwene kia emirobelio kogendrera senchirengia kwene kia abananchi be wodi eri go mase bunge ya Kitutu Masaba litkori alero moigo yo oikerano negatia barai au barire eira yo gucha kubasira ane mono kwene kia abaremi nkwegendereria bare asenchirengia Longo kolega Nyamira mno waziri uteneta afanye kazi ya serikali kurawa no musike Amos Nyaribo kemongo Amos Kimomi Nyaribo na mwete scholarship Mheshimiwa Nyaribo akaona mwana uyibikoto chianga na ndaka mwaka nere visi ase miaka ene ngate na jokora mateo igoma kimo mateo talibuya esenge ndokere atwa danga abune kiakere andi tali siasa ngukwana ekura yeito yeri goma yeri 19,000 ekure yatonyubwate eberiyo yobelimo na bego tokonya na bego ledo mo deputy governor na bego kera toka ndisiru turuguru na bego totali igego toikie ekieni igabanto beri goma totigo bo kinyomba tobege ntekemo dege na transport motwe mai tenga next yanto bate chikora choba director neri chiko ligo teba aba director aba gwenta ko babatano tali sita engo basaba monganchere ngwira na luchi Nairobi gari nimbigete kesi twanje litobunguse aba director ko busita babe aba director batano suda torusi omosigo kurwaso molimi ntogwanjara nabayo KTD enda tebete abalimi baitu bamendu chibese ko 24 was 26 mpaka 30 shillings boikoyo gari abaikoyo bamente iru chibese echo batigusiya itoiga bese chinturamento na intune cha togotora muna abaikoyo bali gari ige ntongo basaba bali mibaito bese chichito taringa bali mineta batari gotorengia abantu bali baisaranse tegari bakuri chibese chomongina no mu wako isaranse tegaiga asenge ndoneta yoko barwanirira
na kitugo sabanga kitwa takiresegie kumorante mubasa kuira na magega onya bakoyo bakwe gusiringi 30 una bagotorecha na ndi gusiga to demand 30 cheito abangina bayi guchibese cheito teko babyego Tuguskabusio mwancho murigereria obo okubo emeroberi yokubwati wa kwebibande nigo bono egendrete kwene kiwa senchirengia na boigo eserikali nigebegete emeroberi yokonekia ebibande biri birase chia bisichae kubwato kwa biri gucha 7 na incha wabiganeti nenchire moigo chokobakonya na kobaoroberia emeroberi yokwerikia kobaba kichikura osio bobochori obonene aiga nkorengana no mwabiso monene ase department etendeto boerani bwa mangana Steven Saboke ka okwana sense mwenya mache bunge obasi county ya Kisii nigaburia bananchi baesokie na kuye bibande na kwerikia so bonge kobaba kichikura osio bobochori obonene. The government is very committed to facilitate or fast track the issue of ID issuance. I've seen none other than the CS for Interior, or in fact the PS for e-citizen services. In short, government has opened all these channels for registration, including Huduma centers and many of these forums for the youth to register. We encourage as many youth as possible to come out and register, and that process will be fast-tracked. Where they have difficulty, we're working out here with the assistant chiefs to intervene to make sure that no one is actually left disenfranchised. Tuguskabusio mwancho murigeria mwaziro monene Musalia Mudavadi nigo bona kwanire miroberio bagendrete kubeka yokwenekia unamba chikonyora obubui boisaine bigo borobone na sobochori obone bulibusio omwako gocha chinga kicho niga ruro kubole gocha 7 meri babo kwenekia unankoenekia bare omorembe chinga kyobochori bo burachie kwenekiwa. Asante sana Dr. Kasera to come and witness for the Kaimosi. Tunataka idadi kubwa. Tunataka ile nimesema petition free. We don't want a petition. Petition inaleta uhasama. Watu wanakuwa tense. The country starts pulling differently. Let us win decisively. Na mimi nataka niwaambie tumejitolea, we support William Ruto kwa UDA. He's the leader. He's our president, and we shall do everything that it takes ili apate ushindi, and I want to say democratically. Lakini the administration of Kenya Kwanza led by William Ruto, today we have wanajeshi ambao wanajenga stadium hapa Kapsabet, is already at about 30% complete, inaendelea. Pia tuko na hospitali inajengwa hapa Kapsabet na moja kule Tindred. Mwancho morigeria notoika umweria sogo komanya senchira yobo ikirano alia nekiwa se litukeriga bia mona sogo sangana intwe entrago twaro borigerio bia wemeroberia gantreta sembeo ekoragana de chinsa isato tochikomera na gaganche nkuru kwa Clinton Ondigi, Kelvin Mogoi na Felistas Kabendi na banko na kurasa studio ya Kabere kwa nekia marogini chipi chango chara senchira dengia.